Dai ni anhte gaw, anhte hpe tsawra ai ni hpe anhte tsawra ai, anhte hpe n ju n dawng ai ni hpe anhte n ra ai. Nang hpe ngai hpe n kaja ai hku myit ai, nang hpe maw lanyat ai wa hpe, dai ni anhte gaw n ju n dawng ai, n ra ai, shanhte hte n kam kanawn ai. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang a mungga hte n htan shai nga ai. Mungga hta ngai hte rau sha matut na n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa grin nga. Madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa grin nga. Dai hpang ngai hte rau sha mungga hta e n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, shagrit shanem ai hte tsawra myit ngu ai ga baw hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte gaw tinang hpe ai di wa hpe anhte ai di ai, tinang hpe n tsawra ai wa hpe, tinang hpe n ju ai wa hpe, tinang n ra ai wa hpe, rai yang, tinang n kam shaga ai, n kam kanawn ai, shi hte rau n kam hkawm ai, ndai mabyin, ndai zawn re myit jasat ni, dai ni anhte yawng hta nga chye ai, dai ni ngai hta mung ndai hku nga lai wa sai. Teng gaw, dai hpang anhte rau sha mungga hta e jawm gaw gap la na matu gaw, shagrit shanem ai hte tsawra myit anhte gaw nga ra ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, nambat langai, shagrit shanem ai hte anhte asak hkrung nna, tsawra myit hte anhte kanawn na matu re ngu hpe e, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Teng gaw, Chyum laika hpe htim yu ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 39 kaw na 42 du hkra hpe htim yu ai. Dai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, n hkru ai wa hpe hpa mung hkum tai mu, na a hkra shabyi bye ai wa hpe maga mi naw ja ya u, nang hpe tara tara nna na a lawng hkoi la kau mayu ai wa hpe na a palawng hpe mung hkum n dang u, nang hpe dip nna mai langai mi sa shangun ai wa hte rau mai lahkawng naw hkan sa u, nang kaw hpyi ai wa hpe jaw u, nang kaw nna hkoi shap mayu ai wa hpe hkum gang kau e. Jang dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni ndai mungga hta yu ai shaloi, madung gaw shagrit shanem ai hte tsawra myit nga na matu, dai ni ndai mungga gaw anhte hpe sharin ya nga ai. Dai ni gaw tsun ai, ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, n hkru ai wa hpe hpa mung hkum tai myit. Ning sha tsun sai, anhte gaw tinang a ntsa hta n kaja ai hku, tinang hpe n ra ai wa hpe dai ni anhte n ra ai. Tinang hpe ra ai wa hpe, tinang hpe ai di wa hpe she dai ni anhte gaw ra ai. Dai wa hte sha anhte kam kanawn ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta gaw dai hku n re. Dai ni anhte hpe ai n di ai wa hpe rai timung, dai ni anhte gaw rai, tsawra u, nang gaw tsun ai, n hkru ai wa hpe hpa mung hkum tai myit. Dai ni anhte na ntsa hta e n hkru n kaja ai hku maw nga ai ni, n hkru n kaja ai hku na myit rawng ai ni, nyan ai ni hpe hpa mung hkum tai myit, hkum tai myit nga kaw na gaw baw rai, hkam sharang na matu, shagrit shanem ai hte anhte baw rai, hkam sharang na matu rai. Dai hta n-ga, dai hkam sharang ai hta, dai shagrit shanem ai hta, tsawra ai myit hte anhte galaw na matu re ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai ni nang kaw tsun da sai hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, n hkru n kaja ai ni, tinang a ntsa hta n kaja ai hku myit ai ni nga ai rai timung, ndai wa hpe tsawra u. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe e n kaja ai hku myit ai ni law law nga, shi hpe hpang jahtum gaw wudang ntsa de du hkra re ai rai nga. Rai timung, ndai ni yawng hpe Madu Yesu Hkristu gaw shagrit shanem let, tsawra myit hte kanawn ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw hpang jahtum gaw awng padang lam hpe lu la ai. Dai gaw nang gaw, masha anhte hti mat ai mungga hta tsun ai hte maren, na a hkra shabyi bye ai wa hpe maga mi naw ja ya u, ngu ai gaw, nang hpe kadai mi hpa di yang di u ga, nang tsep kawp matai shimhtang, hkam sharang u, tsawra myit madun u. Nang hpe shabyi n ga mi, bye ya wa hpe n ga mi bai jaw u, n ga mi bai ja ya u, ngu mi gaw, nang kam ai hku di la u, ngu ai ga rai nga. Rai timung, anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai Karai Kasang a mungga hta noi nga na matu gaw grai ahkyak ai. Hkam sharang lu na matu, shagrit shanem lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hta sha mai ai. Karai Kasang a mungga rau n yang, gara hku ma anhte n lu hkam sharang ai. Yesu ngu ai mungga chyu sha, shagrit shanem lu ai, hkam sharang lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai ni anhte Karai Kasang a kasha re ai nga hte maren, anhte na asak hkrun lam ni, nambat langai, matai galoi shum htang. Nang hpe n hkru n kaja ai hku myit ai ni, nang hpe manawn masham ai ni law law nga na re. Rai timung, ndai ni hpe galoi matai shum htang. Matai htang ai gaw anhte bungli n re, anhte bungli gaw hkam sharang na, shagrit shanem ai hte tsawra myit madun na sha anhte na bungli re. Ngam ai gaw Karai Kasang a daw she re, anhte rau n seng ai. Dai majaw, matai tsep gap hkum htang. Shanhte kam ai hku di la mu ga, dai ni anhte ni hpe e dip rup dip sha, roi rip taw nga ai. Karai Kasang mu ai, Karai Kasang chye ai. Anhte myit n pyaw hta, Karai Kasang gaw anhte a matu grau na myit n pyaw nga ai. Shi hpe tsawra ai, shi kasha ni chyam jau na hpe Karai Kasang n ra ai. Rai timung, dai ni anhte kaw ning re mabyin ni nga ai. Rai timung, anhte n hkrit ra ai, n tsang ra ai, nang tsep gawp, nang myit n pru ra ai, nang matai n htang ra ai, nang matai htang na nga jang, byin nga baw rai, nang ngai naw ba na re. Dai majaw myit n pru ra ai, matai n htang ga, shanhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga lu la wa u ga, dai ni anhte ni hkam sharang ai, shagrit shanem ai hte tsawra myit madun ga, ya aten hta tsawra myit madun lu na matu anhte n loi ga ai. Rai timung, n loi ai, n byin lu hpe shabyin ai gaw Karai Kasang re. Karai Kasang a tsawra myit gaw masha n lu tsawra ai hpe baw rai, tsawra lu ai lam re. Ndai gaw Karai Kasang a tsawra myit rai nga ai ngu hpe mung, dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Nang hpe tara tara nna, na a lawng hkoi la kau mayu ai wa hpe, na a palawng hpe mung hkum n dang e. Nang hpe asawng asang di ai ni, na asak hkrun lam hpe e hkrap sum shangun mayu ai ni, dai ni anhte a makau grup yin hta law law nga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang sha mungga hta tsap nga u, shanhte ni nang hpe hpa n lu di ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang gaw nang hte ngai hte rau rai nga ai. Dai majaw, dai zawn re myit rawng ai ni hpe mung baw rai, n dang ai sha, jaw dat u, hkum hkum da, jaw dat u, jaw dat u. Shanhte kam ai hku di u ga, anhte gaw hkam sharang nna shagrit shanem ai hte tsawra myit madun nga ga, ndai gaw mai kaja ai lam re ngu hpe mungga hta n-gun jaw mayu ai. Matut na hpa hpe tsun a ta nga shaloi gaw, nang hpe dip nna mai langai mi sa shangun ai wa hte rau mai lahkawng naw hkan sa u, ngu mi gaw, tsawra myit n lawm yang, ndai bungli gara hku ma n lu galaw ai. Dai ni anhte magam gun shada sha pyi naw gaw, kalang marang baw rai, shada hta n hkrum n ra lam ni law law nga ai. Rai timung, ndai lam ni hta tsawra myit hte n rai yang, gara hku ma n byin ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam a, gara hkrak ai mi nga nga, n hkrak ai mi nga nga, anhte gaw yawng hte rau mahkri shawn ra ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying dan hta yawng hte mahkri shawn ai. Lu su wa rau mung, matsan ai wa hte mung, shi hpe ra ai wa hpe mung, n ra ai ni hte mung, shi hpe n ju ai ni hte mung, baw rai yawng mahkra hte mahkri shawn ai re, mahkri shawn ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte lata kau na matu hpa n nga ai. Anhte n lata ra, Karai Kasang gaw shi a lata hta yawng mahkyen nga chyalu re. Dai majaw, anhte na bungli gaw, mi sha tsun sai, shagrit shanem ai hte tsawra myit madun na sha rai nga ai. Nang hpe gara hku mu yang mu, kalang marang dai ni anhte gaw shagrit shanem ai ngu ai shaloi, tinang hpe masha ni yu kaji mat na, i, ngai ndai hku di dat yang, ngai hpe masha ni yu kaji na ra, ngai hpe masha ni n ra mat na ra, ngu sha anhte tsang ai. Anhte n tsang ra ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Galaw gring galaw ang ai mai kaja magam bungli hpe mungga hta rai yang, dai Yesu hte rau, mungga hte rau, nang dang di dang dep ai hku na galaw u, yawng mahkra Karai Kasang lit la ai. Masha ni nang hpe gara hku mu yang mu u ga, dai ni anhte dinghku nta masha ni nang hpe n ra jang n ra u ga, shagrit shanem ai hte tsawra myit sha madun nga u. Aten du yang, Karai Kasang gaw ndai hpe di la, hkam la, hkam sha shangun ai hpe, anhte hpe jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni mungga hta tsun da sai hte maren, nang kaw hpyi ai wa hpe jaw u, nang kaw nna hkoi shap mayu ai wa hpe mung hkum gang kau e. Dai ni anhte gaw baw rai la sha kam ai, jaw n kam ai. Anhte gaw baw rai, gade lu yang gade la mayu rai timung, dai gade lu yang gade la kaw na, gade ra yang gade bai pru wa ra rai nga. Rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang a amu magam sasana lam hpung shingkang a matu gaw anhte n pru hkraw ai. Tinang a tingkyang akyu a matu anhte baw rai grai pru ai, grai pru ai. Ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang hte nhtan shai ai lam rai nga ai, ngu hpe e, dai ni langai hpra na asak hkrun lam hta dum shangun mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam gaw galoi ahkying aten hta rai timung, kaning re masha ni hta rai timung, anhte baw rai kanawn rai, tsun shaga rai, hkrum ra, nang a hpyen hpe mung baw rai, matai hkum htang, matai hkum htang, tsawra myit hte hkam sharang nga u. Aten du yang Karai Kasang gaw mauhpa shabyin ya na re, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga gaw tsun da sai hte maren, anhte gaw kaning re ai mabyin hpa mi hkrum wa rai timung, dai ni anhte gaw hkam sharang ai, tsawra ai hte matut na anhte hkawm ga. Ndai gaw anhte na matu mai kaja dik ai, kaba dik ai magam bungli re, ngu na e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ahkying aten shagu hta, minit sakan shagu hta, gara kaw mi rai yang rai u ga, Karai Kasang nang hte rau rai nga, nang hpa n tsang ra, na a shawng lam yawng Karai Kasang a ta kaw re, nang hpe hpyen ai ni hpe mung Karai Kasang chye, nang hpe n ju n dawng ai ni hpe Karai Kasang chye, hpa n tsang ra, hpa n tsang ra. Karai Kasang gaw baw rai, aten du yang yawng lit la mat na ra ai. Shagrit shanem ai hte tsawra myit madun na nang ngai asak hkrung ai rai yang, lani mi anhte baw rai awng dang na ra ai, awng dang na ra ai. Ahkyak ai gaw nambat langai, shagrit shanem ra ai, tsawra myit nga ra ai. Madu Yesu Hkristu na asak hkrun lam hta e shagrit shanem ai, tsawra ai, ndai hku na shi sa wa shaloi gaw, mungkan hpe padang lu ai wa rai wa ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, kaning re ahkying aten gaw ya aten anhte nga yang nga du u ga. Nambat langai, lam shagu hta Karai Kasang a mungga hta hkam sharang u. Nambat lahkawng, Karai Kasang hpe tsawra u. Karai Kasang yawng lit la ya ai. Anhte hpa n tsang ra ai. Dai majaw, anhte langai hpra gaw hkam sharang ai hte tsawra myit madun let, sak hkrung nga ra ai, ngu na, dai ni mungga hte n ram myit n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga, yawng hkra hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga.